Фарнон бадзурӕд ӕмӕ алкӕй хӕдзар дӕр Хуыцау фӕдзӕхст уӕд. Нӕ абоны равдыст бӕрнон ныхас арӕзт цӕуы ӕппӕтдунеон ӕхсӕнадон змӕлд Иры Стыр Ныхас ӕмӕ национ телеуынынад Осетия Ирыстоны хъӕппӕрисмӕ гӕсгӕ. Нӕ равдысты темӕ у Уастырджи бонтӕ. Ацы бӕрӕгбон ирон адӕм рагӕй бӕрӕг кӕнынц. Мӕ куыд кодтой раздӕр, абон ӕй куыд кӕнынц ӕмӕ йӕ куыд хуыздӕр уаид скӕнын, ууыл аныхас кӕндзыстӕм нӕ уазджытимӕ. Нӕ уазджытӕ сты Хетӕджы дзуары лӕггадгӕнӕг Хъараты Таймураз, Гаснапсу Таймураз, Рахизфарсы районы Стыр Ныхасы ӕгъдауы комитеты сӕрдар Хӕмыцаты Роман ӕмӕ историон наукӕты кандидат Багаты Алан. Ӕгас нӕм цӕут, ӕгас нӕм цӕут. Абон у ноябры мӕй, Уастырджийы мӕй. Мӕ фӕнды, цӕмӕй абон мах аныхас кӕнӕм, куыд ӕй кӕнын хъӕуы, куыд ӕй кӕнӕм ӕмӕ куыд хуыздӕр у, цӕмӕй абон уыцы бӕрӕгбон рӕсугъддӕр кӕнӕм. Рагӕй-рӕгмӕ дӕр ацы бӕрӕгбон у кадджын ӕрмӕст Ирыстон нӕ, фӕлӕ зӕххы къорийы кӕмдӕриддӕр ирон адӕм цӕрынц, уым. Чи у ирон адӕмон Уастырджи? Алан, наукон ӕгъдаумӕ гӕсгӕ куыд хонынц? Наукон ӕгъдаумӕ гӕсгӕ куы зӕгъӕм, уӕд махӕн у мӕнӕ нӕ сӕйраг зӕдтӕй иу. Нӕлгоймӕгты бордог у. Фӕстагмӕ йӕ мӕнӕ абоны онгмӕ куыд ӕрхӕццӕ фӕивтой. Ирнӕ историйӕ куы райсӕм, уӕд ӕй зонадон кусджытӕ, мӕнӕ Абайты Васо ӕмӕ иннӕтӕ, иннӕты нӕмттӕ нӕ зондзӕн, фӕлӕ уыдоны хъуыдымӕ гӕсгӕ нӕ фыдӕлтӕм, скъифтӕм, сӕрмӕттӕм, алантӕм уыдис хӕстон бордог. Ӕмӕ уыди сӕ сорт хӕстон сорт уыди, иуылдӕр уый иуылдӕр ӕй зонӕм. Мӕ сӕ бордуӕгтӕй, сӕ зӕдтӕй дӕр сӕйрагдӕр уыдис хӕстон. Майыр Уастырджи мах фылдӕр нарт кадджытӕй зонӕм ӕви ма уымӕй ӕндӕр? Абонӕй, абонӕй мах зонӕм нарт кадджытӕй, стӕй мӕнӕ Ирыстоны тыххӕй чи фыста, Ирнӕм уырдӕм бирӕ адӕм ссыдысты. Уӕлдайдӕр нудӕсӕм ӕнусы. Йӕ транскрипци Вашкерги, Уашкерги, ну ахӕм йедтӕ алыхуызонӕй кӕныс, фӕлӕ Ӕрдӕбурон диалектыл куыд у? Уаскерги. Уаскерги, хо. Уымӕ йӕ бындуроддӕр иу у. Хо, ерын Абайты Васойы хъуыдымӕ гӕсгӕ чырыстон динин куы райстам, йӕд нӕм ӕрбаз... Йӕ ном ын йӕд аивтам, ис ын сӕгӕй ном дӕр. Фӕлӕ Уастырджийӕ хонын байдыдтой чырыстон дин куы райстам. Мӕ куы рбасыдысты, уӕд сӕ сургӕ дӕр акодтой. Мӕнӕ чырыстон дин куы райстам, стӕй иу дӕсазы фӕстӕ сӕ асырдтой. Мӕ джи уыди Николай Мистик, мӕ афтӕ сын зырдта йедтӕн сауджынтӕн, ома карзӕй домӕй ма кӕнут, фӕлӕ домӕй фӕлмӕнӕй кӕнут. Чырыстон дины ис Святой Георгий. Уый дӕр у хӕстонты. Бордог нӕ фӕлӕ уыдонмӕ святойтӕ сты. Ма йӕ уымӕ бабадтам цӕ иумӕ, нӕ уый дӕр диновтӕ парахат кодтой. Ерын сыдӕр бӕрӕгбон кӕнут. Чырыстон дины дӕр ис. Мӕ цӕ бабадтам, ӕмхуызон цӕ скӕнӕм, мӕ афтӕ дын цӕ гыццылгай йед кӕны тауйӕ. Мӕ ам дӕр афтӕ уыди. Йе Уастырджи мах ирон адӕмӕн, ӕвӕццӕгӕн, нӕ зӕдтӕй сӕйрагдӕр иу нӕ. Дзӕгъӕл нӕ фӕзӕгъынц Хуыцауы минӕвар зӕххон адӕммӕ Уастырджи нӕ. Нӕ культурӕйы ис, нӕ традициты ис, не гъдауы мидӕг ис. Цинеттӕмӕ нын, ӕвӕццӕгӕн, фыдбылыз нӕ хӕссы. Мӕнмӕ афтӕ кӕсы, мӕ Уастырджи рагӕй-рӕгмӕ дӕр нӕ фыдӕлтӕй мӕнӕ йе ронг уыди мӕнӕ нӕлгоймӕгтӕн сӕ рахизӕнӕй, йӕ хӕдзарӕй рахизӕнӕй йӕ алы хъуыддаджы мидӕг дӕр Уастырджи уыди йе мварс. Уастырджи ахъаззагдӕр мӕ хъайтардӕр дзуар ирон адӕммӕ нӕй, Хуыцауы фӕстӕ. Ома уый у фӕндаггон бӕлццоны адӕймаг къӕсӕрӕй куы рахизы, уӕддӕр фӕзӕгъы, йӕ Уастырджи фӕндараст. Даже мӕнӕ давӕг лӕг куы рахизы, уӕддӕр йӕхи Уастырджи фӕдзӕхсы давӕг лӕг. Гӕрныхдӕр дам Уастырджимӕ кувы, давӕг дӕр ӕмӕ хъахъхъӕнӕг дӕр. Уастырджи хъомысмӕ цӕрӕгойтӕм дӕр хӕццӕ кӕны, уымӕн ӕмӕ мӕнӕ хистӕр афтӕ фӕкувы. Байрагӕй бӕхгӕнӕг куы дӕ, лӕппуйӕ лӕггӕнӕг зӕгъы, ӕмӕ байрӕгтӕ та уыдон цӕрӕгойтӕ сты. Мӕ домбай дзуар у, ӕмӕ раст зӕгъынц, мӕнӕ адӕймаг, ирон адӕймаг фӕндагыл цӕуы мих Уастырджимӕ бафӕдзӕхса, уымӕн уавӕр нӕй. Гъемӕ мӕнӕ бонтӕ ӕрбацӕуынц ӕмӕ нын рӕсугъди амондджын куыд ӕрбацӕуй, Хуыцау нын ахӕм арфӕ ракӕнӕд. Роман, уӕдӕ баныхас кодтам афтӕ, ӕмӕ Уастырджи махӕн у зӕд, кувӕн ӕм, нӕ фыдӕлтӕ дӕр ӕм куывтой, мах дӕр ӕм кувӕм, ӕвӕццӕгӕн нӕ кӕстӕртӕ дӕр ӕм кувдзысты. Нӕ форсыл хӕссӕг голыход дӕр Ирмӕ нӕ Нортӕ Хсоймӕ куы стох кодтой, уӕддӕр Уастырджи се вворс уыди. Зӕдтӕ иуылдӕр сӕ ныхмӕ росыдысты Хуыцау дӕр, фӕлӕ уӕддӕр Уастырджи севорс уыди. Уымӕ кӕс-ма, афтӕ фӕзӕгъынц, цыдӕриддӕр тӕккӕ фыст ӕрцыди уӕлдайдӕр Нарты кадджыты, уыдон миф, мифологи сты, афтӕ О, конечно, да. Адӕймаг сӕ ӕрхъуыды кодта, адӕймаг сӕ ныффыста. Ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн адӕймаг рӕстӕгмӕ гӕсгӕ, царды уавӕрмӕ гӕсгӕ, ӕвӕццӕгӕн, цы хъуыды кодта, уый ууыл, цӕмӕй йӕ цард рӕсугъддӕр уа, афтӕ ӕмбарын. Раздӕр куыд кодтой хӕцы бӕрӕгбон, зӕгъӕм, иу 100 азы размӕ? Ӕртыккаг хуыцаубон иу райдыдта бӕрӕгбон. Ме хъуыдтой гал ӕргӕвдӕн бон. Фӕлӕ мах гыццыл аивтам, схуыдтам гал кусартгӕнӕн бон. Ер ацы аз уыдзӕни ӕвддӕсӕм ноябры. Уӕд галтӕ кӕмӕн и, уыдон снывонд кӕнынц ӕмӕ сӕ уӕд акусарт кӕнынц. Стӕй уӕд йӕ хӕдфӕстӕ къуырисӕры стӕсӕм ноябры та йӕ уӕд та фыстӕ кӕмӕ вӕййы нывонд, уыдон сӕ кусарт кӕндзысты. Ӕмӕ ӕстдӕсӕмӕй дыууын цыппӕрӕммӕ уыдзӕн къуыри, мой та уыдзӕн Уастырджимӕ кувӕн къуыри. Алы адӕймаг дӕр йӕ бон у ӕмӕ йӕ хӕстӕджыты дӕр бахона. Уастырджи бонтӕ ахӕм кадджын сты ӕмӕ сӕ канд ирӕттӕ нӕ, фӕлӕ ӕндӕр адӕмыхаттӕ дӕр бӕрӕг кӕнынц. Уый ам Ӕз мӕхӕдӕг зонын, мӕнӕ ам Дзӕуджыхъӕуы дӕр уырыссӕгтӕ ӕмӕ ма сӕ хӕдзар кусарт ракӕнынц. Йемӕ уыцы къуыри куы фӕвӕййы, уый та уыдзӕнис дӕсӕмӕй дыууын цыппӕрӕммӕ уыцы къуыри. Уӕд та уыдзӕнис Уастырджи ӕрвитӕн бон, Уастырджи фӕндараст кӕнӕм. Уый та уыдзӕни дыууын фӕндзӕм ноябры. Уый та уыдзӕни къуырисӕр байзӕр уадз дзыццӕг ӕхсӕв. Бафиппаудзӕн иу хъуыддаг, ӕмӕ къуырисӕры стӕсӕм куы байзӕр вӕййы, уӕд хъуамӕ хӕдзары бинонтӕ уӕд иумӕ бакувой, бинонтӕ ӕмӕ сӕхи бафӕдзӕхсой, уӕд уӕд мӕнмӕ гӕсгӕ уӕд никӕй хъӕуы хон. Стӕй фӕстӕ иннӕ къуыри дӕ кӕй фӕнды мӕ цас фӕнды бӕрц ӕрбахон. Ирынӕй раздӕрӕй куыд кодтой мӕнӕ ирон адӕмы хохбӕсты куы ссардысты, уӕд-иу Уастырджи кувӕн къуыримӕ. Уастырджи бонтӕм уыди сӕрмагондӕй кусӕрттаг-иу. Еры номылхъом чи уыди, уыдонмӕ галтӕ уыди, иннӕтӕ нал фыс, кӕннод нал сӕгъ. Мӕнӕ Роман куыд загъта, гал кӕмӕ уыди, уыдонӕй хуыцаубон ӕргӕвстой. Гал ӕргӕвдӕн хуыцаубон хуынди. Фыс кӕннод сӕгъ, уыдон та Уастырджи хсӕв ӕргӕвстой. Ӕргӕвстой иуӕй, Стӕй-иу хуылфызаумӕттӕй физонӕг скодтой. Ирыстоны адджын ахӕм хъӕу нӕй ӕмӕ Уастырджи кувӕндон кӕм нӕй. Кӕннод ӕввахс хъӕутӕн гӕнӕнимӕ иу рон у. Мӕ нӕлгоймӕгтӕ уырдӕм ацыдысты, семӕ ма иу акодтой сумахъом лӕппу чи у, ахӕм. Мӕ уым иумӕ ӕрбадтысты, скуывтой-иу, заргӕ дӕр Уастырджи зарӕг-иу нӕмӕн хъуамӕ базарыдаиккой. Стӕй ерын кӕд уоргӕ нӕ кодта, уӕд-иу дзӕвгар афӕстиат Уоргӕ ку кодта, уӕддӕр гъдаумӕ гӕсгӕ бакуывтой-иу, скуывтой-иу ӕмӕ-иу рацыдысты сӕ хӕдзӕрттӕм. Мӕнӕ Роман куыд загъта, Уастырджи ӕхсӕв бинонтӕ хъуамӕ уой хӕдзары иуылдӕр. Фӕндаггон дӕр-иу чи уыди, уый-иу тырныдта хӕдзармӕ, хъуамӕ йӕ хӕдзарыл сӕмбӕла. Сӕ кусорт дӕр иу кодтой, мӕнӕ нал сӕгъ, нал фыс бинонтӕ кӕй кодтой. Стӕй сӕхӕдӕг-иу скуывтой райсомӕй дыккаг бон та-иу афтӕ сихормӕ ӕввахс, уӕд-иу росбос кодтой, арфӕ кодтой, кӕрӕдзи хонын-иу байдыдтой. Ерын куывд дӕр кодта хистӕр сыхы деттӕй хистӕрмӕ гӕсгӕ. Хистӕрджы чи у, Фыццаг-иу куывд скодтам, ӕй уымӕ басыдысты та иннӕтӕ. Алан, уымӕ мах зонӕм, уымӕн хӕхбӕсты куы цардысты, ӕцӕгӕн алкӕй бон нӕ уыдис, нӕ, зӕгъӕм, кусарт. Сордтой уӕддӕр. Фӕлӕ уыдис раздӕр дӕр ахӕм хабармӕ цалдӕр бинонтӕ иумӕ кусарт акодтой. Ахӕм хабар уыдаид раздӕр дӕр? Чи зоны, уыдаид, фӕлӕ тырныдтой, цӕмӕй йӕхи хӕдзарон кусарт. Гал кусарт иу акодтой, гал кусарт, ӕмӕ-иу рагацау иумӕйаг мысайнӕгтӕ ӕрӕмбырд кодтой. Ме иумӕ бахуыдтой, ме акусарт кодтой, стӕй алкӕмӕн дӕр иу адих кодтой. Ӕмӕ уӕд мӕнӕ Алан дӕр раст зӕгъы, иу хӕдзары бадтысты, ӕмӕ уӕд уыцы ран сбӕрӕг кодтой райсомы фысым. Ӕмӕ-иу хӕдзар хицауы назӕн куы радтой, уӕд-иу уымӕн дӕр назӕ радтой, ӕмӕ райсом та сымахмӕ бадтыстӕм, зӕгъы. Цӕмӕн кодтой нӕлкусарт? Нӕлкусарт уый тыххӕй кодтой, ӕмӕ сылкусарт не мбӕлд, гӕнӕн ма мал куы нал ауад, гӕнӕн нӕй, фӕлӕ уӕд дам дзуарӕн вӕййы барст. Барсты вӕййы, уӕд ӕй йӕхимӕ исы. Ӕмӕ махӕн нӕ куывтытӕ барст куы ной, нӕ мысайнӕгтӕ ист, уӕд нӕ хабӕрттӕ дзӕгъӕлы цӕуынц. Ӕмӕ нӕ фыдӕлты ахӕм ныхас баззад, ӕртӕккӕ хӕдтулгӕтӕй цӕуынц арвмӕ, уӕд та-иу йе фсбӕхыл дӕр ничи цыди дзуарбынмӕ, фӕлӕ-иу цыдысты нӕлбӕхтыл. Йе фсбӕхыл куы цыдаис, уӕд-иу дзуарӕн, дам, уый фӕхъыг уыдзӕн, зӕгъгӕ, ӕмӕ-иу уӕд загътой, нӕ цыфӕнды куы ауӕд дӕр ӕз нӕлбӕхыл сбаддзынӕн, зӕгъгӕ. Ӕмӕ уыцы хабӕрттӕ дӕр хъуамӕ махӕн нӕ кӕстӕртӕ зоной. Рдӕбон цы фарста радтай, 100 азы размӕ куыд кодтой, уый ничи зоны, 100 азы размӕ кодтой. Фӕлӕ мӕнӕ йӕ хӕрз сывӕллонӕй куы уыдтӕн, уӕдӕй рынмӕ ӕз архайдтон, мӕнӕ лӕууӕг дӕр лӕууыдтӕн, архайдтон алы хъуыддаг кӕнын дӕр, кусарт дӕр кодтон. Ӕмӕ уӕд адӕм ӕндӕрхуызон адӕм уыдысты. Уӕд адӕм кӕрӕдзийы афтӕ уарзтой ӕмӕ иу мӕнӕ ууыл нӕ тырныдтой, мӕнӕ сӕ тыххӕй фӕнозджын уа, фӕлӕ иу ахӕм ӕгъдауыл ныхас кодтой ӕмӕ иу адӕймаг куы лӕууыди сӕ цуры лӕууӕгӕн, уӕд-иу дзы цыдӕр зонд райста, тӕккӕ уый нал и. Ӕз-иу мӕнӕ афтӕ хъуыддаджы мидӕг, уӕд-иу мӕнӕ лӕууӕг ӕрлӕууын кодтон хистӕрӕн, нӕ? Мӕ-иу ӕрбацӕуӕг адӕмӕн чи бадти, уый-иу афтӕ, лӕппу, ацу, мах нӕхӕдӕг рауадздзыстӕм. Мӕ уӕмбӕлӕг ӕрбацыди, мӕнӕ нӕ уадзы лӕууын дӕлӕ уыцы лӕг. Ме мбацыдтӕн, кӕцӕй дӕ ды мӕнуӕрдгӕй. Уымӕ уӕхи хъӕуы куы уай, уӕд-иу уым кӕнӕ сыгъдӕг. Дам, мӕнӕ лӕууӕг дӕ сӕвӕрдтой. Ӕмӕ лӕууӕг кӕцӕйдӕр иосы ӕгъдау, лӕууӕг дӕр цӕмӕйдӕр ис иосы гыццыл лӕппу. Уый лӕууӕг куы нӕ лӕууа, дӕлӕ дде артсур бадгӕ, уый ницы райсдзӕни. Мӕнгӕй дзырдтой, ома ирон фынг, дам, ирон скъола, да? Ӕмӕ бирӕты нӕ фӕнды. Ахӕм хабар уыди, мӕнӕ ацы лӕуд мӕнӕ арвитын хъӕуы лӕууӕг хонӕг арвитын хъӕуы кӕнӕн дӕр исты хъуыддаг. Мӕ дам, на, мӕн дам папӕ нӕ уадзы. Мӕ разылди мӕ сӕ базди. Фермӕ уымӕй срайсдзӕн. Зӕгъын ма мӕ фӕнды, мӕ мӕнӕ Карпаты хӕхты, ау мӕнӕ ирон лӕппутӕ фыццаг дунеон хӕсты чи хӕссыди, уыдон уым дӕр жоры скодтой. Уастырджийӕн. Мӕ отокӕй куы ссыдысты, уӕд-иу Уастырджи феххуыс нын кӕн не мбал у. Ахъаз сын кодта, иу хатт ӕрхъулоцыл ӕркодтой. Ерын сын ӕвӕрдзӕн никӕдӕм уал. Мадам мофтӕ слӕууыдысты мӕ Уастырджи зарӕг зарын байдыдтой, мофтӕ сӕ сӕргъты йед кӕны. Мӕ атыдтой мӕ иу шолдарӕй фӕсӕфтаст, иннӕтӕ роивӕрстыст. Мӕ семӕ уырыссӕгтӕ дӕр уыди. Мофтӕ, нам нам тоже надо Уастырджи просить помощь. То есть ахӕм ххуысгӕнӕг нын уыди алкӕддӕр. Ерын жор нӕлгоймӕгты бордог у. Хсӕнот, сорд нӕ нӕлгоймагӕй нӕй. Ноци дӕр нӕлгоймӕгтӕ куыннӕ уа, уӕд уисӕй сӕ адӕм сты. Мӕ сӕйрагдӕр сӕйраг бордог уыдис, мӕм алы хатт дӕр зӕрдиагӕй куывтой. Ерынӕй сӕмӕй пароход кӕнӕм, уый тыххӕй та хъуамӕ мӕнӕ Таймураз куыд загъта, уырдыг лӕг хъуамӕ уа арӕх вӕййы, афтӕ ӕз-иу мӕхӕдӕг дӕр бостын, ашу, мухтомӕй нӕхӕдӕг ротджыстӕм. Уымӕ базонын мӕ фӕнды. Уӕд Томас Ошудом. Уӕлдайдӕр мӕ фӕстаг рӕстӕджы. Ермо кӕд едыслауын кӕнч мӕ нартӕ хистӕр су. Ведтӕмӕ ноллауын кӕнч. Мӕ уивзӕр хъуыддаг уырдыгла хъуамӕ у. Иннӕмӕй фыд хъуамӕ йӕ фыртӕн ӕмбарын кӕно. Хъуамӕ хъомыл кӕно ирон лӕг дӕ. Мӕнӕ нӕ пысылмӕттӕ чи чырысты, уыдоны дӕр иу нӕ кӕны, иууылдӕр нӕ иу кӕны. Сфӕнды кӕмфӕнды дӕр сӕрхуссоры, сӕготы иууылдӕр нӕ иу кӕ, Остырджы нӕ иу кӕны. Нӕ уацхӕссӕг уыдис горӕты ӕмӕ цӕрджытимӕ аныхас кодта, куыд ӕй ӕмбарынц ацы бӕрӕгбон ӕмӕ цы мадзӕлттӕ аразынц, ӕмӕ бакӕсӕм уӕ хорзӕхӕй. Чи йӕ куыд растдӕр нымайы, афтӕ кувы. Алчи йӕ хӕзыр кӕны, мӕ стӕй кӕдӕй фӕдӕуӕд уже сыхӕгтӕм журы. Цӕмӕ хуыйны афтӕ, цӕмӕн ӕй нысан кӕнынц? Нӕ рагфыдӕлтӕ в основном куыстой фосы куыст. Ма фӕззӕг ноябры кӕрӕттӕм сӕ фос-иу кӕвдӕсмӕ ӕрбакодтой, сӕ хостӕ-иу ӕрӕмбырд кодтой, мӕ-иу сӕ бирӕ фӕлладӕй, сӕ куыстедӕй фӕззӕг ӕрбадтысты мӕ-иу фӕминас кодтой. Ӕртӕ сидты-иу ракодтой. Мӕ сыстадысты мӕ-иу нӕ хӕдзармӕ бацыдысты. Бадгӕ нӕ кодтой бирӕ. Празднуется последнюю неделю ноября. Такой аграрный праздник. Да, молятся хорошему посеву Уастырджи. Никуы сбадтӕн сылгоймӕгты разӕй дӕр мӕ нӕлгоймӕгты разӕй дӕр стъол. Ӕз скӕндзынӕн ӕгъдау, мӕнӕ мын ацы лӕг зӕгъдзӕн, уӕртӕ ма кӕн уыцы пълантӕ, мӕ кӕндзынӕн. И все. Мӕ мӕнӕ изӕры цӕугӕ кӕнон, иу къӕбӕр бахӕрдзӕн ма цӕудзынӕн. Махӕй рӕсугъддӕр ӕгъдӕуттӕ никӕмӕй. Ӕрцыди сыгъдӕг ирон бӕрӕгбон у. Ма нӕдӕр ӕй гуырдзы кӕнынц, нӕдӕр ӕй иу кӕны, ӕрмӕстдӕр ӕй кӕнынц ирон адӕм. Ӕмӕ йӕ бонтӕ сты йӕ райдайӕны бонӕй йӕ кӕронмӕ иннӕмӕймӕ куы нӕ ахиза, афтӕ кодтой. Это праздник Уастырджи посвящен. И все. Куыд бакастӕн, афтӕмӕй бирӕтӕ дӕр йӕ хорз нӕ зонынц, фыццагӕн. Фӕлӕ мӕнӕн мӕ зӕрдӕмӕ фӕзыдисты Алан, ӕвӕццӕгӕн, дӕхӕдӕг дӕр зоныс, уалдзӕджы куыстытӕ, сӕрды куыстытӕ, фӕззӕджы куыстытӕ ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, ног азы размӕ Уастырджийы кувӕн бонтӕ Цымӕ уым стъалф сывӕрдтой, афтӕ рауади куыд? Ну, офтауайы. Ерын-иу нӕуи мӕнӕ Шогрин зонут чи уыди. Мӕ ис ирон ӕгъдӕутты тыххӕй. Фӕстӕмӕ сты, мӕджы уый Джиуӕргуыба хоны, фӕлӕ зӕгъы Уастырджимӕ кувынч. Ӕмӕ домӕй чындзӕхсӕвты мӕй дӕр хонынч. Ӕусы рӕстӕгмӕ-иу сӕ куыстытӕ фесты, сӕ тыллӕг-иу ӕрӕмбырд кодтой, сӕ фос-иу хохӕй-хохӕй чидӕр кодтой, сӕ мӕнӕ ошлаг куыд зохловта, бобостой сӕ кӕвдӕсты. Мӕй гъеуӕд арӕх кодтой чындзӕхсӕвтӕ. Уырныдтой сӕ усы рӕстӕг Уастырджийы бонты сӕ чындзӕхсӕв скӕной, усы бинонтӕ фидардӕр уыдысты, нӕ фыдбылыз дӕр момондджындӕр уыдысты. Ерын уӕдӕ сӕ авналӕнтӕ дӕр уыдысты парахат, уымӕн ма хувгӕ дӕр хоры сӕртӕй, фосы сӕртӕй кодтой сӕ хуыздӕртӕй. Стӕй фӕззӕгы фос цъӕх кӕрдӕгыл фӕхизынц, нард, хаст, бирӕ адӕмыхаттӕм ис бирӕ бӕрӕгбонтӕ. Мӕ йӕ ном еули бӕрӕгбон, цины бон, ӕвӕццӕгӕн. Ӕмӕ мӕм афтӕ кӕсы, ӕвӕццӕгӕн, абон махӕн хистӕр фӕлтӕрӕн нӕ хӕс у рӕсугъддӕрӕй йӕ аразӕм ӕмӕ йӕ хуызджындӕрӕй раттӕм иннӕ фӕлтӕрмӕ. Уый тыххӕй нӕ цы кӕнын хъӕуы? Йӕ фӕтк куыд уыди, мӕнӕ куыд кодтой нӕ фыдӕлтӕ, уый зонын хъӕуы дарддӕр дӕр ме, йӕ афтӕ кӕнын хъӕуы, куы нымбӕла, афтӕ, стӕй Дзуарбонмӕ дӕр куы суой, уӕд хъуамӕ хӕссой ӕртӕдзыхонтӕ. Цӕмӕ хъуамӕ кӕнӕм, куыд ӕмбӕлы, афтӕ. Ӕмӕ уӕле цӕмӕ нӕ уынӕм, фӕлӕ зӕдтӕ ӕмӕ дауыстӕ мах уынынц, ӕмӕ куыд архайӕм, уыдон дӕр нӕ афтӕ ахъаз кӕндзысты. Ӕмӕ йын уӕд цы гъдӕуттӕ скӕнай, уыдон дӕр дын ахӕм хуыз кӕндзысты. Ӕмӕ сӕ уыцы гъдау фӕткыл кӕнын хъӕуы. Ӕз афтӕ зӕгъын, нӕ фыдӕлтӕ дӕр афтӕ кодтой, ме мах дӕр афтӕ куы кӕнӕм, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, ма уӕрӕдыд нӕ уыдзӕн. Верманӕн ӕм чи кӕсы, уыдон зӕгъдзысты, бӕргӕ куы уаид фадат, фӕлӕ ӕз горӕты уӕладзыджы цӕрын, гал дӕр мӕм нӕй, фыс дӕр мӕм нӕй, цы бакӕнон, зӕгъгӕ, нӕ хъӕуы дӕр мын хӕдзар нӕй. Ацӕуы, фӕнды йӕ бӕрӕгбон саразын, дуканимӕ бацӕуы, балхӕны ӕртӕ фӕрскы кӕнӕ фондз фӕрскы ӕмӕ дзы хӕдзары сфыцы ӕмӕ сӕ акувы. Уый стыр рӕдыддзинад у абон. Кусарт акӕнын йӕ бон нӕу, ӕртӕ фарсы дӕр балхӕнын йӕ бон нӕу. Фӕлӕ ӕртӕ кӕрдзыны та уыдон та хъуамӕ скӕной сӕхимӕ. Ӕмӕ нӕ заказ чи акӕны, уый та рӕсугъд хъуыддаг нӕу, уымӕн ӕмӕ уыцы ӕртӕ кӕрдзыны хӕдзары фарн ӕфтыд не рцӕуы, хӕдзары фарн. Хъуамӕ сӕ хӕдзары фсин скӕна. Мӕнӕ сылгоймӕгтӕ хъуамӕ зивӕг ма кӕной, фӕлӕ сӕ сӕхӕдӕг скӕной. Ӕмӕ сӕ хӕдзары мидӕг уыдон куы скӕной, уӕд сӕ хӕдзары фарн ӕфтыд ӕрцӕудзӕн ӕмӕ уӕд сӕ куывты дӕр бынат ссардзысты. Фадат куы нӕ уа, ма мӕм нӕй зӕгъӕм ӕртӕ фӕрскы цӕмӕй балхӕнон, кӕнӕ мӕм зӕгъӕм ӕртӕ кӕрдзыны мӕ бон скӕнон, пец мӕм нӕй. Фӕлӕ ӕз уӕддӕр уыцы бӕрӕгбон куы ӕрхъуыды кӕнон, дзырдӕн зӕгъын, уый сӕйрагдӕр нӕу ӕвӕццӕгӕн. Ома адӕймагӕн йӕ уд ис уыцы бӕрӕгбон, ӕмӕ уыцы бӕрӕгбонмӕ йӕхи цӕттӕ кӕны. Мӕн ӕм чи кӕсы, цӕмӕй ӕмбарой, йе рабоны боны йӕ бон кӕмӕн нӕу кусарт акӕнын, йӕ бон кӕмӕн нӕу ӕртӕ фӕрскы балхӕнын, уый уӕддӕр хъуамӕ йӕ хӕдзар цыдӕр ма сараза. Ӕнӕмӕнг. Уый тыххӕй ма мӕнӕ ресторанты, мӕнӕ дуканиты тӕккӕ мӕнӕ чъиритӕ кӕм заказ кӕнынц, уый мӕнӕ иу хуызджы дзы скӕнынц, мозджаммӕ дӕр дзы скӕндзысты, иннӕмӕй та дзы дӕуӕн скӕндзысты кувынмӕ. Мӕй ой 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 тыххӕй куыд ӕй кӕнынц, ме цӕмӕй кӕнынц, уый бӕрӕг нӕй. Таймуразмӕ дзизо дӕр гӕнӕн мофтӕ. Уымӕ дзиза дӕр афтӕ, уымӕ афтӕ. Ердӕгӕн ныуозын чи нӕ сӕрмӕ Ер дукани цы дзидза уӕй кӕнынц, уый цӕмӕй зоныс? Мӕнӕй рӕстӕджы Мӕскуыйы дӕр ацардтӕн мӕ иу рӕстӕджы дуканигӕстӕ цалдӕр лӕппуйы цардыстӕм, иу йӕ ввахсмӕ. Дам, адон ӕдзух ӕрбацӕуынц, дам, Астины дам, фӕрсчытӕ агурынц, фӕрсчытӕ агурынц. Мӕ сын цалынмӕ бамбарын кодтон, дыккаг аз дӕ нӕ бауырндзӕни, сӕ дуканийы уыцы рӕстӕг йӕ бахъуыды кодтой, ӕмӕ цавӕр фӕрсчытӕ уыдысты, сӕ галиу сты, рахиз сты. Ме радӕймаг та хъуыды кодта, ӕмӕ ӕртӕ фӕрсчы. Ома, ӕнӕмӕнгӕй куы нӕ уа, уӕддӕр адӕймаг хъуамӕ скува уыцы бӕрӕгбонмӕ. Уымӕн ӕмӕ ӕрдӕбонты куыд загътай, Раман, ӕвӕццӕгӕн, ахсджиагдӕр у, уыцы бӕрӕгбонмӕ дӕ уд куыдӕй бацыди. Цавӕр сыгъдӕгдзинад бахастай, цавӕр хъуыдытимӕ ӕрбацыд? Ӕвӕццӕгӕн, сӕйрагдӕр хӕцы бӕрӕгбон уый тыххӕй у. Уыйбӕрц кувӕндӕттӕ Ирыстоны Уастырджийӕн цӕмӕн ис ала? Наукон Тынг кадджын цӕмыди, тынг кадджын. Бинонтӕ, мӕн куыд сты, дыууӕ тодимогмӕ бинонтӕ, уӕд то бирӕ сордысты. Мӕ хӕзоры хистӕр чи уыди, хистӕр лагерын уыдис 15, ссӕдз, демо кӕм йохӕн бинонт. Мӕйджол чи нӕ сыди, фӕлӕ хӕзоры хистӕр чи уыди, ӕви мӕ йемӕ сумохъом лӕппуй. Мӕ зоры бынмӕ босыдысты, йе хсӕв куы вӕййы, ирон адӕмы хъуыдымӕ гӕсгӕ фтау Уастырджи уӕлӕрвтӕ ӕрхизы зӕхмӕ, мӕ зӕххыл зилы, кӕсы йӕ кувӕг адӕм куыд кувынц, сӕхи куыд дарынц, фыдогмӕ згъуыммӕ митӕ чи кӕны, уыдоны ӕфхӕргӕ кӕны, рост адӕм чи сты, уыдоныл та хъос кӕны. Сӕ хӕдзары скӕнынц ӕртӕдзыхонтӕ ӕмӕ сӕ дзуармӕ бахӕссынц, мӕ сӕ скувынц. Мӕ сын дзуары фарн ӕфтыд ӕрцӕуы, дзуары фарн. Мосы дзуары фарн хӕдзармӕ ӕрбахӕссынц, мӕ уӕд иннӕтыл дӕр уыцы фарн чи уый хӕццӕ кӕны. Бирӕ ивддзинӕдтӕ, ӕвӕццӕгӕн, не рцыдис, нӕ, йӕ раздӕр 100 азы размӕ куыд кодтой. Фӕлӕ, зӕгъӕм афтӕ, цард куыд уыди, уымӕ гӕсгӕ мӕгуыр цард дӕр кодтой. Уыдис гӕнӕн ӕмӕ хормаг азты дӕр уыди. Нӕ, ӕвӕццӕгӕн, уӕд ӕндӕрхуызон уыди. Ирабоны царды мах хъӕбӕрхъуаг не стӕм. Нӕ бон у алцыдӕр ӕвӕццӕгӕн балхӕнын, нӕ бон у кусӕрттӕ райсын, нӕ бон у кӕрдзынтӕ дӕр скӕнын. Фӕлӕ ӕрдӕбон куы загътай, мӕнӕ хорз уаид, зӕгъӕм, афтӕ цӕгӕдӕр уыцы ӕртӕ кӕрдзыны адӕймаг йӕ хӕдзары фылдӕр куы кӕнид, уӕд. Дарддӕр иу фарстамӕ. Цы нозт ӕвӕрын хъӕуы хӕцы рӕсугъд бӕрӕгбоны? Ӕз афтӕ зӕгъын, мӕ кувын хъӕуы бӕгӕны. Бӕгӕны у Нарты, Нарты Сатана ӕрхъуыды, ӕмӕ мӕнӕ хъӕбӕр нозт чи, уый та хӕрӕст ӕрхъуыды кодтой. Уӕхӕдӕг ӕй зонут, хӕйрӕг, дам, арахъ ӕрхъуыды кодта, рӕстӕджы ӕрбацӕйцыди. Мӕн ӕвзӕгъы рацмӕ мӕнӕ нозт ӕрхъуыды кодтон, мӕ фен. Ӕмӕ загъта, бӕгуыдӕр ӕй фендзынӕ, мӕ федта, ӕмӕ дзы ӕртӕ банызта. Мадам куыд у, мадам ӕртӕ чи баназа, уый дам мӕ хуызӕн уыдзӕни, фылдӕр чи баназа, уый та дӕ хуыздӕр уыдзӕни. Мӕнӕ дзуарбынмӕ дӕр, хӕдзары мидӕг дӕр кӕд кувыс зӕрдиагӕй, зӕрдӕбынӕй, уӕд бӕгӕныйӕ скув. Йе дарддӕр ма мӕнӕ иннӕ дзидзатӕ, мӕнӕ бырынкъджын дзидзатӕ, стӕй карчы фыдтӕ, цымӕ маргъ куы уа, уӕддӕр маргъы кувӕй кувӕн нӕй. Цалынмӕ бӕрӕгбон суадмӕ къуыри размӕ хъуамӕ маргъы дзидза мауал бахӕрай. Цӕмӕй организм сыгъдӕг уа ӕмӕ сыгъдӕгӕй бацуай, зортӕ та сыгъдӕгдзинад уарзынц. Ме мсыгъдӕгӕй куы бакувай, уӕд уыдзӕн хъуыддагмӕ кувын хъӕуы ӕрмӕстдӕр бӕгӕныйӕ, ӕлутонӕй, ӕлутонӕй. Баныхас кодтам ӕртӕ кӕрдзыны, ӕртӕ ӕртӕдзыхоныны, адӕймаг хӕдзары скодта. Кӕд дӕ бон у, уӕд ма сыл стуры фыд дӕр сӕвӕрдтай, ӕртӕ фӕрскыны. Фӕсӕфӕд дӕр. О, фӕсӕфӕд дӕр. Дарддӕр, бӕгӕны кӕд не скодтай, уӕд ӕй дӕ бон у дуканийы балхӕнын ирон бӕгӕны ӕмӕ мӕ скувын нӕ. Дарддӕр, чи скувы уыцы ртӕ кӕрдзыны, уыцы хӕдзары нӕлгоймаг куы нӕ уӕд. Сыхаг Сыхаг. Кӕнӕ та дзы лӕппу куы уа, мӕнӕ азы мын йӕ сывӕллон куы уӕддӕр хъуамӕ йосыртӕ ныхас зӕгъа. Хӕдзары фарн та хистӕрӕй цӕуы. Хӕдзар хистӕр куы нӕ уыд, уыцы хӕдзар кӕцырдӕм фӕуыдзӕни бӕрӕг нӕй. Ӕмӕ дзы нӕлгоймаг нӕй, уӕд сыхаг бадзур, мӕнӕ раст загъта, гӕнӕн нал и, уӕд нӕлгоймаг гыццыл лӕппу дӕр бакӕ, хой дӕр искувӕд. Ау, сыхы иу нӕлгоймаг нӕ уыдзӕн, мӕ хой ӕрбакӕ, мӕ хой куыд Подъезды ма уый бынтон сыхы кой нӕ кӕны, ам горӕты уже ахӕм сыхтӕ нал и. Мӕнӕ подъезд ой дын сых. Таймураз, Нӕ мӕнг ды Алагираг дӕн? Ер Алагиры тай куыд кӕнынц, зӕгъӕм, сыхӕй сыхмӕ? Сыхӕй сыхмӕ. Иумӕйагӕй балхӕнут? Фӕлӕ ӕртӕккӕ уже Раздӕр-иу афтӕ уыди, мӕ мӕнӕ алчидӕр ӕй зоны, уӕдӕ гыццылӕй алчидӕр, уӕд уыд цы хистӕртӕ уыди, мод-сыгъдау уыди, ӕмӕ-иу иу ран куы рӕмбырд сты, ӕртӕккӕ ӕмбырд дӕр нал кӕнынц. Мӕнӕ йӕм куы бадзурай, мӕнӕ ӕртӕ кӕрдзыны кӕнын Джеоргуыбайы номыл, Уастырджийы номыл, нӕ дӕм ӕрбацӕудзӕн. Ӕз ӕй афтӕ ӕмбарын, райсом бон мӕнӕн мӕ бон куы нӕ уа, уӕд дӕм ӕз, мыййаг, куы нӕ фӕдзурон, уӕд бӕрц адӕм ахӕм хъуыдытӕй. Ӕз та дӕм хъуамӕ райсом фӕдзурон. Абон мӕм кӕд ды дзурыс, уӕд дӕм ӕз райсом куы нӕ фӕ... Мӕ уый тыххӕй кӕрӕдзимӕ нал цӕуынц адӕм. Алан, афтӕ зӕгъӕн ис, мӕнӕ дӕ ныхасмӕ гӕсгӕ, афтӕ зӕгъӕн ис, бирӕтӕ ӕртӕккӕ ӕвӕццӕгӕн кӕнгӕ дӕр нӕ кӕнынц, нӕ? Бирӕтӕ. Бирӕтӕ? Не, ирӕттӕ чи сты, мӕнӕ ирӕттӕ дӕр иронау чи жрут, уыдон ирӕттӕ сты тугӕй, фӕлӕ мӕнӕ ирон ӕгъдауыл хӕст чи у, нӕ, ирон зинодмо кӕмӕй, Йӕ туджы ма ирон туг кӕмӕн цӕуы. Ног фӕлтӕртӕ сты интернеты фылдӕр. Нӕ интернеты уый бӕрц ныхас нӕ цӕуы. Ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, алы бӕрӕгбон дӕр цӕмӕй йӕ бахъахъхъӕна, адӕмы бахъахъхъӕной, уый тыххӕй дзурын хъӕуы йӕ хорздзинады тыххӕй. Цы нын дӕтты, зӕгъӕм, абон уыцы бӕрӕгбон нӕ, цы циндзинад ӕрхӕсдзӕни? Нӕ уавӕртӕ куыд хуыздӕр уыдзысты, зӕгъгӕ, уымӕ гӕсгӕ зӕгъын. Ӕмӕ йӕ зӕй ӕмбарын, мӕнӕ сайын мӕ нӕ бауадздзыстут. Ацы бӕрӕгбон-иу куыд уыд, иу хъазт дӕр сарӕзтой. О, нӕма. Фӕндыр цагъд дӕр дзы уыдис, стӕй Уастырджи зарджытӕ-иу ӕдзухдӕр уыдис. Нӕ? Йер абоны боны, йер фӕстаг азты куыд у, уӕддӕр ӕцӕгӕй хъӕуы фӕкӕнут мӕ, цы цы Йер ма хъуыддаг бахахх кӕндзынӕн. Бӕрӕгбон бахӕрд банӕзтхӕй кӕн нӕ цӕуы. Нӕ цӕуы. Мӕнӕ Таймураз раст зӕгъы, дуг куыд цӕуы, афтӕ адӕмы ахастдзинӕдтӕ дӕр ивынц. Иудзинады тыххӕй цӕуы. Кӕрӕдзи бауарзой адӕм. Сыхагмӕ бадзурмӕ дӕм не рбацыди, уӕд ӕм ды дӕр куыцӕй бацӕудзӕн? Афтӕ. Мӕнӕ иудзинад халы. Мӕ адӕм та иудзинад куы нуа, уӕд сӕ рухс фидӕнмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсӕн нӕй. Ӕмӕ хол-хол архайын хъӕуы ӕмӕ кӕсмӕ алчидӕр афтӕ мӕ къухыл ауыгъта, куыд цӕсты йӕм акасти, иннӕ дӕр афтӕ акасти, фӕстагмӕ цы уыдзӕни? Нӕ ирондзинад махӕн фыццагдӕр у не взаг, стӕй не гъдӕуттӕ. Ӕгъдаумӕ взаг кӕмӕ у ирон фарн сӕфт нӕй. Мӕнӕ фарны сӕфгӕ кӕны. Иудзинад нӕм нӕй. Адӕммӕ та иудзинад куы уӕд къахдзӕхы риу дӕр атондзысты, алхъуыддаг дӕр сараздзысты ӕмӕ уый аразгӕ у хистӕртӕй. Хъуамӕ сыхбӕсты мидӕг дӕр уынаффӕгӕнӕг хъуамӕ афтӕ зӕгъа, мах бахӕрд алы бон дӕр хӕрӕм ӕмӕ назӕм, фӕлӕ абон бӕрӕгбон у, ӕмӕ бӕрӕгбоны къӕбӕрӕй сахудӕм иумӕйагӕй, иумӕйагӕй сахуд ард бахӕрдӕй уӕлдай нӕу, йӕ уыцы къабаз чи у, уый мах сӕфт цӕуы, ӕмӕ нӕм нӕ иудзинад нӕй. Мӕнӕм иудзинад куы нӕ уӕд ма цӕй ирон адӕм стӕм, стӕй нӕ фыдӕлты ӕгъдӕуттӕ уӕд цы сты, ницы хъуамӕ зӕгъын, уый аразгӕ у хистӕртӕй. Нӕ фыдӕлтӕ нын цы ныууагътой, хорздзинадӕй уыдон хъахъхъӕнын хъӕуы. Уӕлдайдӕр та нӕ дзуӕрттӕ. Ерӕй мӕнӕ гыццыл лӕппуйы райдайӕм адӕймаг зӕронд уомӕ ӕдзухдӕр Уастырджи ном хъусы. Ома ацы Уастырджи адӕймагӕн дӕтты тых, бакӕсут мӕ кувӕндон раздӕр куы фӕцӕйцӕуӕм, ӕнӕмӕнгӕй кӕнӕ бауромдзыстӕм, кӕнӕ нӕхиуыл схӕцдзыстӕм, ӕмӕ фӕзӕгъӕм, йӕ Уастырджи рӕствӕндагмӕ фӕкӕ. Ома ай нӕ царды мидӕг ацы зӕд баззади тынг арф. Ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн дарддӕр дӕр аразын хъӕуы афтӕ, цӕмӕй рох ма уа, фӕлӕ йын йӕ бӕрӕгбон Мӕнӕ дӕ ныхасыл раздӕр иудзинады тыххӕй сты цыдӕриддӕр адӕймаг иудзинады тыххӕй сты. Ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, ӕрмӕст стыр ныхас нӕ, ӕрмӕст хионынад нӕ, фӕлӕ, ӕвӕццӕгӕн, алы адӕймаг дӕр чи ӕмбары, уый йӕ хъуамӕ парахат кӕна ӕмӕ йын йӕ хорздзинад амона. Хистӕртӕ ӕмӕ кӕстӕрты астӕу тыхджын бастдзинад уыди раздӕр. Ӕртӕккӕ уыцы бастдзинад фехӕлди. Нал и уыцы бастдзинад. Ӕмӕ мӕнӕ кӕстӕртӕ нӕ пырх кӕнынц, мӕнӕ тынг уыцы бастдзинад фехӕлд. Ӕмӕ ма фиппаинаги кӕд зӕгъон? Зӕгъ, Кувыны фӕтк. Фыццаг Хуыцауы ном ссарын хъӕуы. Дыккаг ссарын хъӕуы Уастырджийы ном. Ӕртыккаг та зӕгъын хъӕуы бӕрӕгбоны тыххӕй. Стӕй афтӕ уыцы сидтытӕ гаджидӕуттӕ хъуамӕ иууылдӕр зӕгъой лӕугӕйӕ. Вӕййы ахӕмтӕ циндзинады мидӕг, ӕмӕ Хуыцауы тыххӕй дӕр нӕ сысты, Уастырджийы тыххӕй дӕр нӕ сысты, стӕй кӕйдӕр гуырӕн бон уыди мӕ уый тыххӕй сыстади. Уый значит Хуыцауӕй дӕр хистӕр у, стӕй Уастырджи дӕр хистӕр у. Уыдон сты нӕ федмитӕ. Ахӕм нӕ кӕныс фынг, нӕ фӕлӕ хурыскарк дӕр йӕ бар дӕ бакӕндзӕн. Ӕмӕ гъой стыр худинаг у махӕн. Ахӕм хистӕртӕ фынг уадзинаг не сты. Роман, мӕ фарсмӕ мӕ дзыхӕй аскъӕфтай, ӕз дӕр уый зӕгъынмӕ хъавыдтӕн. Мӕхӕдӕг дӕр-иу бадтӕн ацы бӕрӕгбонты, ӕмӕ мӕнӕ нӕм чи кӕсы, уыдон дӕр, ӕвӕццӕгӕн, сӕ ӕхсызгон уыдзӕн. Фыццаг куывд Хуыцауы тыххӕй. Дыккаг куывд Уастырджи тыххӕй. Фӕлӕ мӕм-иу дзурын райдыдтой, ӕртыккӕ дам Уастырджи тыххӕй нӕ ракуывта, уымӕ дам, ӕртыккаг куывд та ма дам цӕмӕ кӕныс Уастырджи тыххӕй. Уый ма нын бамбарын Уый та бӕрӕгбоны тыххӕй у. Бӕрӕгбон ӕртӕ кӕрдзыны конд сты бӕрӕгбоны тыххӕй. Ӕмӕ алы хатт дӕр ӕртыккаг сидт вӕййы, кӕд мын Аланы гуырӕн бон у, уым бадӕм, уӕд фыццаг Хуыцауы тыххӕй Уастырджи сты, уӕд зӕгъын хъӕуы Аланы цӕрӕнбон тыххӕй. Йе та Валерикы цӕрӕнбон тыххӕй. Ӕмӕ ӕртыккаг сидт алы хатт дӕр вӕййы ӕртӕ кӕрдзыны кӕй номыл сты, уый. Мӕ куыд дзурӕм? Ӕмӕ бӕрӕгбоны, мӕнӕ ӕртыккаг та зӕгъын хъӕуы, бӕрӕгбоны хорзӕх нӕ уӕд, Уастырджийы комы бонтӕ сты мӕ рӕсугъд ӕрцӕуӕнт, алаз дӕр дзӕбӕхӕй куыд цӕуй мӕ ахӕц. Бӕрӕгбон тыххӕй, бӕрӕгбон рӕсугъдӕй цӕуӕд. Уастырджи тыххӕй куы фӕдзурӕм, уый. Уастырджи та дыккаг гаджидау у. Ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн растдӕр у, Уастырджимӕ ӕдзухдӕр фӕкувӕм, фӕлӕ абон та сӕрмагондӕй бӕрӕгбон у. Ӕмӕ нын ацы бӕрӕгбӕттӕ афӕдзӕй-афӕдзмӕ рӕсугъддӕр рӕсугъд. Ӕвӕццӕгӕн афтӕ у, нӕ? Хъалмӕй фӕкӕсӕм. Дарддӕр. Уӕдӕ зӕгъӕм, йӕ мӕнӕ бӕгӕныйӕ скуывтам, цы йӕ ӕмбӕхсӕм? Уӕддӕр фынгыл карз нозт вӕййы. Мӕ уоди раздӕр. Раздӕр Ерынца куройсан Бекыза. Орохта мӕнӕ Бекыза, Корджиоты Бекыза илдар фехъуыстон. Мӕнис архивни, архивы рукопись. У молхотта, олы бӕрӕгбонмӕ дӕр орохтом юрохтой двойну. Ерыныз гӕды ныхос куы куы зӕгъон никуы фыст. Уӕд мӕ стёдам. Ома мах дӕр гӕды куы дзурӕм, ома ӕртӕккӕ афтӕ нӕ фынгыл карснос нӕ вӕййы, фӕлӕ хорз уаид бӕргӕ нӕ фынгыл фыццаг ӕртӕ куывды бӕгӕны куы кӕниккам, бӕгӕны куы кӕниккам, стӕй дарддӕр уӕццӕгӕн фынгы куыд амоны афтӕ. Чи зоны, афтӕ дӕр хуыздӕр уаид бӕргӕ, фӕлӕ чи байхъусдзӕн махмӕ. Нозтӕн дӕр лӕг хъӕуы лӕг. Хъуг, дам, ведрайы дзаг ӕхсыр скодта, стӕй къахӕй цӕфтӕм йӕ калдта. Лӕг хъуамӕ нывыл уа, ӕртӕ куы баназа, ӕддӕр ды хъуамӕ ма цуа. Фӕлӕ ды раст зӕгъыс, ӕртӕ куывды бакӕ бӕгӕны, стӕй ирон арахъӕй иуртӕ куы баназа. Кодон роды Дениси нӕ фыдӕлтӕ цӕмӕн ӕй сайӕм? Стӕй сусӕгӕй куы баназынц, бынӕй райсынц, нӕ сусӕгӕй баназынц, мӕ фӕфыддӕр вӕййынц. Ма афтӕтӕ цӕмӕ кӕнӕм, кӕй сайӕм, нӕхи сайӕм, зӕдӕй нӕ уыны. Алцӕмӕн дӕр бӕрц хуызӕн цӕуын. Иу ныхасӕй стӕй Таймураз бӕрӕгбон рӕсугъд бӕрӕгбон у. Иу хатт ма зӕгъын, историйы дӕр, стӕй нӕ культурӕйы дӕр баззадис ацы бӕрӕгбон рагӕй цал, кӕд ыл миназӕй фылдӕр цӕуы, уӕддӕр нӕ зоны. Фылдӕр дӕр. Уымӕн ӕмӕ нарты кадджытӕ кӕд равзӕрдысты, уый дӕр сӕрмагондӕй нӕ зонӕм, ӕвӕццӕгӕн. Иу Хуыцау балӕвар кодта, адӕм нын балӕвар кодтой диссаджы зӕд, Уастырджи, ӕмӕ махӕн ӕххуыс кӕны нӕ зындзинад дӕр, нӕ циндзинад дӕр. Мах дӕр ууыл дзурӕм, цӕмӕй нӕ бӕрӕгбон рӕсугъд нӕ бӕрӕгбон аива, нӕ куывд Хуыцау райса, нӕ кӕстӕртӕ уадзмӕ уыной, куыд рӕсугъд у ацы бӕрӕгбон ӕмӕ йӕ сӕ зӕрдыл бадарой. Нӕ фсӕумӕ зӕрдӕ. Хистӕртӕ сбадтысты, кӕстӕрты ввахс уадзгӕ дӕр нӕ кӕнынц. Уый дӕр раст, уыдоны дӕр ахуыр кӕнын хъӕуы, ӕвӕццӕгӕн. Мӕнӕн загътай, лӕууӕг зӕгъӕм, иу иннӕ фынгы вӕрынмӕ уӕддӕр ӕххуыс кӕной. Йӕ бабуйы фарсмӕ уыцы кӕрдзынтӕм куы кӕса, ӕмӕ сӕ царвӕй дӕр куы байсӕрда, тӕбӕгъ куы рывӕра, мӕ бабуйы ныхӕстӕ куы уӕдӕ уӕд уыдон дӕр ахуыр кӕнынц, уымӕн ӕмӕ куы никуы фена йӕ бабу кӕрдзын кӕны, стӕй куыд сӕ кувынц, уӕд цӕуыл хъуамӕ сахура? Ӕрмӕстдӕр телефоны хъӕстытӕ уындзӕни. Ӕвӕццӕгӕн сӕйрагдӕр уый тыххӕй набор фембӕлдтӕ. Хъыгагӕн, уӕллӕй телефон тынг фехӕлдта. Хетӕджы къохы алы бахизӕны дӕр ис мӕнӕ афтӕ фыстӕгтӕ. Сылгоймагӕн мидӕмӕ хизӕн нӕй, мӕнӕ афтӕ у, афтӕ хъуамӕ йӕхи дара. Ӕмӕ бинонтӕ баурӕдтой, мӕ гыццыл чызг чи, уый мӕнӕ афтӕ йойонг куы бацыди, мӕ йой куы бакасти, уӕд афтӕ йӕ къӕхтӕ ныссагъта, мидӕмӕ нал комы. Ме мад дзуры, рауай дын, зӕгъын, мидӕмӕ. Ӕз дын нӕ зӕгъын, дӕлӕ, дам, уым афтӕ фысти, мӕнӕн мидӕмӕ нӕй, дӕуӕн дӕр, дам, нӕй цӕуӕн. Ӕмӕ ныууадз уыцы фыст, деттӕм ма кӕс. Мӕнӕ афтӕ мах уым кусӕм, ӕмӕ сӕм кӕсӕм. Мериосы мад сывӕллон нӕ бакуымдта уӕддӕр. Афтӕ лӕугӕ баззад. Сывӕллон разынди ӕгъдауджындӕр. Алан, мӕнӕ айразмӕ кӕмдӕр ма интернет дӕр бакастӕн, чи йӕ ныффыста, нал ӕй хъуыды кӕнын. Ахӕм мӕсты стӕм, ӕмӕ чи ныффыста, уый дӕр нал базыдтон. Джеоргуыба, дам, Джеормӕ Гуыба ӕфсымӕртӕ ӕмӕ дзы диссаджы истори ныффыстой, ӕмӕ йӕ чи бакасти, уыдон, ӕвӕццӕгӕн, уӕндын райдыдтой, куыд раст у. Куыд дӕм кӕсы уый? Уый рос, уый гӕды ныхос у. Еры мӕнӕ йедтимӕ чи кусы, зӕронд ӕрмӕджытимӕ, ирон таурӕгъти таурӕгъ чи уый йӕ уыны, куыд орӕстысты. Ернӕ искуы фены, уӕд ӕй зӕгъы, ой, мӕнӕ еры ныффыст у, ӕви рогон фыст у. Мӕ мӕнӕ хаусы таурӕгъ дӕр ӕй федтон, мӕ уый у мӕнӕ раджы фыст. Раджы фыст. О, уый ирон адӕмон сфӕлдыстонмӕ ницы бордор. Ӕрхъуыдыйӕ кодта чидӕр. Уӕдчегӕн нӕ сыди Джуаргуыбоны хос йӕ зӕрдӕмӕ, ме уӕддӕр иронырдӕм куыд ӕрзила. О, уӕдчен хорзырдӕм архайдта, фӕлӕ афтӕ нӕ хъӕуы. О, гӕды мӕнмӕ гӕсгӕ гӕды ныхос кӕнын нӕ хъӕуы. Ростӕй зӕгъ мӕ дӕ адӕм бомборджы сты. Ӕдзухдӕр нӕм хъуамӕ исчи уа ахуыргонд адӕмӕй. Уымӕн ӕмӕ мах куыд стӕм, уый та мӕнӕй цӕмӕй лӕгдӕр у, ме Валери мӕнӕй цӕмӕй хуыздӕр зоны, кӕнӕ Таймураз мӕнӕй хуыздӕр. Фӕлӕ ис немӕ ахуыргонд адӕймаг, кӕцы сӕрмагондӕй кусы уыцы ӕрмӕджытимӕ ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн зоны. Ома, уый дӕр гӕды ныхас у. Ӕвӕццӕгӕн ӕй хуыздӕр тыххӕй арӕзта ӕмӕ раст нӕ рауад. О, хуыздӕр тыххӕй Уымӕн ӕмӕ бирӕтӕ стӕй ӕз фехъуыстон скъолайы дам ахуыргӕнӕг дзырдта, ома Уастырджи бонтӕ куыдӕй равзӕрдысты, уый бынтон раст нӕу. Ууыл дӕр загъта, ме ис ахӕм хабар, йӕ горӕты мидӕг, зӕгъӕм, мӕнӕ дӕхӕдӕг нӕ загътай, уӕладзыгты цӕрынц, йӕ сыхӕгтӕ ӕрӕмбырд уыдзысты, уӕдӕ, ӕвӕццӕгӕн, йӕ ацы стыр хӕдзӕртты цур ис мӕнӕ ирон хӕдзӕрттӕ кӕй хонынц, уый. Йе рцом фӕразынц. Ну, бирӕтӕ Бирӕтӕ уморозынч. Уӕлозгоны чи ссары, уыдонӕй ауморозынч. Иумӕйаг сых куы ӕмӕ кӕрӕдзи дзӕбӕх куы ӕмбарой, уӕд ӕй уым аразынц. Куы нӕ уӕд та чидӕр йӕхи хӕдзармӕ уырдӕм кӕй уарзы, кӕй нымайы, ахӕм адӕммӕ йӕхимӕ фӕдзурдзӕн, Йӕ иууылдӕр алы хӕдзар дӕр ӕмзонд ӕмкъайад не сты. Уӕддӕр дзы нӕ дихтӕ гӕнгӕ нӕй. Уӕддӕр нӕ Фӕлӕ зонд кой, уӕд сын иумӕйаг куывд, конечно, кадджындӕр ӕмӕ Уӕддӕр мӕ бӕркадджындӕр. уырны, фылдӕр ӕвӕццӕгӕн кӕндзысты бӕрӕгбонтӕ уыцы ирон комиссийы О, хӕдзӕртты. нӕ? Афтӕ кадджындӕр. Ерма иу ахӕм хабар нӕ зон, махӕн ахӕм ран цӕрынмӕ дзы нӕ сыхы ахӕм сара нӕй. Бирӕ сылгоймӕгтӕ Хёсы саратӕм хорз цӕстӕнгас нӕ дарынц. О, уый тыххӕй ма иууылдӕр нӕ кӕнынц ахӕм взӕр митӕ, фӕлӕ дзы ахӕм йед рацыд уыцы сарайы. Значит, раз уыцы сарамӕ цӕуы, уӕд дзы сӕрмагондӕй хъуамӕ баназай, кӕнӕ дзы ӕмӕ дӕ хӕдзармӕ бухъхъытӕгӕнгӕ ссӕуай. Бӕрӕгбон нӕ уа, нӕ уа бӕрӕгбон, бӕрӕгбон ӕнӕмӕнг, фӕлӕ мӕнӕ хуымӕтӕджы бон. Ӕмӕ уже нозтджынӕй куы ссӕуай хӕдзармӕ, уӕд дзы кӕм хъӕрныхас цӕуы, кӕм ӕмӕ сылгоймӕгты уый тыххӕй нӕ фӕфӕнды, цӕй тыххӕй уӕ сарамӕ ӕмбырд кӕной, уӕ иумӕйаг хӕдзармӕ. Ой. Ма уый кӕм ӕры? Нӕлгоймӕгтӕй рӕзгӕ нӕу? Нӕлгоймӕгтӕй рӕзгӕ. Сылгоймӕгтыл дӕр мӕгуыры бон и. Дӕ бинойнаг арӕх куы цӕуа хӕдзармӕ нозтджын, цы сылгоймагӕн уыдзӕн, уый ӕхсызгон. Ома нӕ бӕрӕгбон дӕр ӕнӕ сылгоймагӕй арс не рцӕудзӕни. Нӕлгоймаг фынг нӕ рӕвӕрдзӕн. Нӕлгоймаг, ӕвӕццӕгӕн, фыццаджыдӕр кусарты хабар бакӕндзӕн, стӕй базармӕ ацӕудзӕн ӕмӕ ӕрбахӕсдзӕн. Фӕлӕ сылгоймагӕн та йӕ хӕс у, ӕвӕццӕгӕн, йӕ ацы бӕрӕгбонмӕ бацӕттӕ кӕнын. Ӕмӕ сӕ кӕнын хъӕуы кӕд хуыцаубон ӕви къуырисӕры? Уыцы ӕртӕ кӕрдзыны. Хуыцаубоны гал кусарт кӕнын уыдзӕн, уӕд хуыцаубоны. Кӕд кусарт кӕны, уӕд та къуырисӕры. Уымӕ кусарт дӕр нӕ кӕны, гал дӕр не ргӕвды, йӕ хӕдзары та кӕны. Уӕд хъуамӕ къуырисӕры куы байзӕра, уӕд мӕ сӕ скӕна. Уымӕн мӕ бӕрӕгбон уӕд райдайдзӕн. Уыдзӕни ӕстдӕсӕмы уже изӕрӕй къуырисӕры. Уый ацы аз автор ӕфта нымӕцмӕ гӕсгӕ. Иннӕ азтӕн дӕр хуызон, фӕлӕ уыдзӕн уӕддӕр дыццӕг ӕхсӕв. Дыгурмӕ дыццӕг ӕхсӕв хуыйны Уастырджийы ӕхсӕв. Афтӕ нӕу? Уастырджи. Алкӕмӕ дӕр афтӕ ирон адӕммӕ. Ӕмӕ уыцы ӕртӕ кӕрдзыны хӕдзары скуывтой, сӕхи бафӕдзӕхстой ӕмӕ дарддӕр нӕхъӕн къуыри кӕд хонӕг фӕзына, уӕд цӕудзынӕ уазӕгуаты, кӕнӕ та дӕ кӕд искӕй ӕрбахонын фӕнды, уӕд кӕд дыццӕг, ӕртыццӕг виспӕрӕн. Кӕцфӕнды бон. Кӕцфӕнды, Суанг гӕсгӕ сабатӕй фӕстӕмӕ. Сабат мӕрдты бон узӕгомӕй рассӕуы, дӕр раст Ӕрвитӕм та йӕ фӕстӕмӕ къуырисӕры, нӕ? Фӕндараст кӕнӕм. Ӕрвитгӕ, уый афтӕ къуырисӕры уже изӕрырдӕм, дыццӕгмӕ куы бахӕццӕ, кӕд ӕрбацыди, уӕд ӕй фӕндараст кӕнӕм. Хуыцаубоны фӕзӕхсӕн ӕхсӕвдон вӕййы. Къуыри куы фӕвӕййы, уӕд ма хуыцаубон вӕййы, уӕд вӕййы фӕдзӕхсӕн бон. Уым дӕр бинонтӕ хъуамӕ бафӕдзӕхсой, уыдзӕни дыууын цыппӕрӕм ноябры. Уӕддӕр та ӕртӕ кӕрдзын кӕнын хъӕуы. Ома фыццаг хатт кӕныс ӕртӕ дзыхоны, уый фӕстӕ та кӕныс ӕртӕ кӕрдзыны, нӕ? Уӕлдай нӕу. Нӕй, мӕнмӕ гӕсгӕ уым дӕр ӕртӕ зыхонтӕ хъӕуы. Уыдон Уостырджиан кӕй зӕдӕн кӕй фӕкӕнч, уыдон ӕртӕ зыхонтӕ вӕййынц. Емӕ ныл дзӕбӕх ӕрцӕуы ацы бӕрӕгбон. Иу фарста ма мӕм сты, ӕмӕ мӕ ахӕм хъуыды ис. Йӕ зонӕм ӕртӕккӕ цы уавӕры нӕ бӕстӕ дӕр, уӕдӕ Ирыстоны дӕр бирӕ лӕппутӕ уым ис. Ӕмӕ мӕм курдиат ис, цӕмӕй кӕцы бӕрӕгбон бынтон мӕнӕ ног азы фейерверктӕ куыд фӕуадзынц, стӕй гыццылӕй лӕмӕгъдӕр зӕгъӕм, афтӕ нӕ хъӕлдзӕгдзинад. Ома уынгмӕ ма ахӕссӕм, чи зоны, уый растдӕр уыдзӕни. Хӕсты быдыры чи уыдон дӕр Уастырджимӕ кувынц. Мах дӕр Уастырджимӕ кувӕм, цӕмӕй нӕ бӕлццӕттӕ дзӕбӕх ӕрцӕуой, зӕгъгӕ. Уастырджийы хъомыс угӕрон, афтӕ зӕгъынц хӕстонтӕ дӕр уӕлахизгӕнӕг у, зӕгъгӕ. Ӕмӕ иунӕг кадджын Хуыцау Уастырджи ахӕм уынаффӕ рахӕссӕд, ӕмӕ хӕст не куы хъӕрдӕр куы нӕ уа, сабырдзинад куыд ныффидар уа. Сабырдзинад куы уа, уӕд цӕх дон ӕмӕ къӕбӕр куы уа цӕрӕни. Емӕ зӕгъӕн ис сабырдзинад, сабырдзинад. Ёмӕ чи уыдон та къонатыл дзӕбӕхӕй рысудӕг чымпылой, уый сын стыр Хуыцау Уастырджи цӕст уарзы. Аминат, тохы чи нӕ лӕппутӕй, аудон ӕччегӕн ӕппӕтӕй зындӕр аудонӕн у. Мӕ тагъд рӕстӕджы ӕвсы тохӕй, уӕлахиззауӕй, сӕрыгасӕй сӕ къонатыл сӕмбӕлой, ӕвсы амондцон Уастырджи раттӕд. Стӕй нӕй дӕр Уастырджи Ирыстон дӕ фӕзӕхстуат. Уастырджи хорзӕх цӕуӕд алкӕй, нӕ бӕлццонӕй, бынатонӕй, ом хӕсты быдыры чи, ӕмӕ сын Хуыцауы цӕст бауарзӕд хорздзинад ӕмӕ амонддзинад, ӕмӕ сӕ Уастырджи хорзӕх уӕд ӕппӕт ирон адӕмы нӕ, фӕлӕ Уӕрӕсе. Бузныг, гайттӕр мӕ нӕ фӕзивӕг кодтат, мӕ абон ацы равдыстмӕ ӕрбацыдыстут. Бӕрӕгбоныл не ппӕтыл дӕр дзӕбӕхӕй цӕуӕд. Алкӕй зӕрдӕйы дӕр ис фӕццӕгӕн цыдӕр фӕндтӕ ӕмӕ уыл рӕсугъдӕй ӕрцӕуӕд. Мӕнӕ цы ныхас кодтам Уастырджи бонтӕ, уыдон нын ахӕм диссаджы уац ӕрхӕссӕд ӕмӕ хӕсты быдыры цы лӕппутӕй, уыдон дӕр ӕнӕнизӕй сыздӕхӕд сӕ хӕдзӕрттӕм. Бузныг, бӕрӕгбоны хорзӕх не ппӕт дӕр уӕд.